Happy Friday, family. We're glad you made it to the end of the week, and we're here to do the weekend wrap-up study with Pastor Shane Shute. And before he begins, I'd like to pray with us. Sovereign God, we're grateful that you've allowed us to make it through the end of another week. And we ask that as we study your word, you would enlighten us and guide and lead us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t ji̱ Kuɔth, ɣöö ji̱ Kuoth kɔn lɛ ka̱m cäŋ kä bäkɛl ɛmɛ, ɣöö bi kɔn thuk Kuɔth ti gɔw. Nyin ŋi̱i̱c kä tin jɛ ka̱m kɔn, bi kɔn kɛ bɛ liŋ. Ɛ liak tekɛ yɛn diaal, gua̱thnikun diaal go̱o̱l yɛn nɛy ti liŋ kɛ nyin ŋi̱i̱c kä da̱a̱n ti kɛ cäŋ kä bäkɛl kɛ juɔk. Ɛn i̱ bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal banɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lät nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci wi̱cda mat gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bakɛ rieetku bɛ liŋ kɛ cäŋ kä bäkɛl kɛ juɔk. Kɛ kui̱ lithin kä min la nɛy a ŋi̱i̱c rɛy ni̱ni diaal kɛ juɔk. Ɛn i̱ bi nɛy bo̱th kɛ li̱eŋdɛ kɛ gua̱a̱th ɛ ciɛ ka̱m kɔ kɛ jɛ mɛ. Kä bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal ti liɛŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi cär kɔ lɛp kɛnɛ loc kɔ. Kɛ ɣöö bikɛ gua̱a̱th jek. Bia bo̱th rɛy lat kä dee kɛ jɛ. Bi lɛp di yi̱ri ji̱n kɛ Yiëë thuk kä dumen gɔaa. Bi rɛydä kä biɛn te rɛydu. Ti jɛ ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Tin diaal in ca lat rɛy juɔk kä nɛmɛ kɛɛliw. Ci kɔn diaal kɛ liŋ. Ɛn ɣöö kɛ ŋuni ca lat tɔ. Ci kɔn kɛ ŋa̱cni kɛ tuk. I̱ tuk kɔnɛ ɛn lithin ɛmɛ, lithin ɛ bädäkdiɛn ɛmɛ. Ca tuk kɛ ŋu ɛn lithin ɛ bädäkdiɛn. Lithin ɛ bädäkdiɛn ca tuk kɛ riet kɛ ɣöö. Wait. Ya ruac jɛ kɛ kui̱. Kɛ kui̱ buɔykä kiɛ buɔy in bi luaak Kuɔth. Jɛn min jolin in ca ka̱m kɔn kɛ ŋi̱i̱c i̱ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th pal kɛ ro̱l nhial. Ca kɔn ben ka̱m rɛy gua̱th in rɛl di̱t gɔɔy kädɛ rɔ. Kɛ cäŋ kärɛw, la cäŋ kärɛw kä juɔk. Kɛ cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca kɔn ŋi̱eec ci gua̱a̱th luɔk cop. Kɛ cäŋ in ŋuandiɛn ca kɔn ben ŋi̱eec kɛ thuk ti gɔw kɛ kui̱ rɛy gua̱th in di̱t rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɛ cäŋ kɛ dhieec ca wee Yecu ɛ ɣöö raan gua̱a̱th luɔk. Kɛ kɛn tin canɛ liŋ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ. Banɛ liŋ ni cäŋ, banɛ rep ni cär kɔn kɛ min ca lat kä cäŋ kä bäkɛl. Ya rep cär kɔn wanɛ mɛ. Dee kɔn kä guic ni tin diaal tin ca lat rɛy juɔkä. Min dee kɔn diɛl guic kɛ lät kɔn kɛ a gua̱a̱th luɔk. kɛnɛ lät ti lät kɔn kɛ. Yecu tëë kui̱dan gua̱a̱th luɔk kɛnɛ lɔtdan mi lät kɔn ɛ kɛ jɛ. Mi te Yecu gua̱a̱th luɔk, ɛŋu kɛ kɔn ɛ la lat ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Ɛ dee kɔn thi̱n ɛ kɛ ŋa̱thdan ɛn tekɛ kɔn kɛ Yecu Kritho. Ɛŋu dee kɔn luäk ɔ rɛy kɛnɛ mɛ? Mi loc kɔn kä lat kɛ, bɛ lat kɛ bo̱o̱th pal kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛ kɛn Yecu ni ben. Ɛŋu la nɛy diaal dee la wä nhiam Kuɔth kɛ dueerkiɛn a lät ɔ? Mi ci cäŋ luel dueeri ben. Ɣän mi lät Yecu jɛ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛ kui̱dan. Ɛ kui̱ dueeri kɔn. Ca kɛ naŋ nhiam Kuɔth gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ ce̱tkɛ mi la kuäär pal ka wä gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛ dueer Israel diaal. La kɛn a lip kɛ jath lɔaac kɛ biɛt kɛ pal laŋ kɛ rɛy lo̱cnikiɛn. Kɛ ɣöö dee Kuoth kɛ pal dueerkiɛn. Amäni kɔn bä walɛ. Ca wä ci Yecu wä gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kä min wëë la̱t. Ce̱tkɛ cäŋ duel dueeri mëë la la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bi ŋut tëëdi. Kɛ ɣöö banɛ kɔc lɔaac jek kä Kuoth. Kɛ riɛm Yecu rɛy ŋäth kä mi te kɔn thi̱n. Ŋa̱thdan nhiam Kuoth. Laŋ Yecu kɛ kui̱dan cɛ tet kɛ ta̱a̱ nhial. Ɛŋu tɛrɛ tet kɛ mɔ? Thiecɛ Kuoth kɛ kɔc lɔaac kɛ kui̱dan. Ku nyuuth riɛk kɛ ca lät kä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ dueeri kɔn. Yecu tet kɛ ta̱a̱ nhial. Nyuuth mi ca la̱t kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱da. Ko lamni ji̱ dueeri. Ŋäc kɔrɔ ŋo lamni ji̱ dueeri. Ci Kuäär Yecu cɛ gak ni ɣöö ci kɔn ji̱ dueeri nhiam Kuɔth. Latdɛ ni ɣöö ci kɔn ri̱t dueeri kɔn, kɛ ci kɔn thok Kuɔth ti gɔw ci kɔn kɛ liŋ. Kɛn thok Kuɔth ti gɔw tin ci kɔn kɛ liŋ. Kɛn kä kɔn lɔ muc. Ɣöö banɛ tekɛ kɔc lɔaac kɛ Kuoth thok canɛ rɔ ri̱t kä jiäk. Tëë ti kɔn thi̱n canɛ ben kä Kuoth. Ŋäc Yecu jɛ gɔaa ɣöö kɛ kɔn ji̱ dueeri duundɛ ɣöö laŋ ni kɛ ɣöö nɛy ti cikɛ rɔ ri̱t dueeri kiɛn. Kä cɛy-tan ɛ go̱o̱ny kä kɛ kɔn. Kɛ cieŋ tin ŋäcɛ i̱ cieŋ kɔn kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣäni ŋäc Yecu ciöt kɔn. Kä ca ciöt kɔn gɔ̱a̱r tetkädɛ kiɛ ca kä gɔ̱a̱r. Puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ci Baibol ɛ lar i̱ bi kɔn te rɛy Yecu kä bi Yecu te rɛydan. Mi te kɔn rɛy Yecu kɛ ŋa̱th. Mi ci kɔn ri̱t dueeri kɔn kɛ jɛ. Lot rɔ bi Yecu bä bɛ te rɛydan kɛ ŋa̱th ɛmɔ. Cɛ kɔn bi pal duɔth, bi kɔn guic ala gaatkɛ kä nyiɛɛkɛ rɛy ŋäth kä mi ti kɔn thi̱n. Ci Baibol ɛ lar i̱ Luk ba tuk ji̱ gɔal Kuɔth. Kä lat kɔn ɣöö a Luk mi ba tuk ji̱ gɔal Kuɔth. Bɛ kulɛ tëë di mi thilɛ kɔn ŋa̱th. Ɛn kä mi tuɔɔk kɛ luk kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti ŋäth Yecu. Kä nɛy ti kulɛ thil ŋa̱th bɛ tëë di kɛ kɛ. Ɛn i̱ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn lɛ kam gua̱a̱th wanɛ mɛ kä Baibol. Kä Diit ciök 51 bäth 17 cɛ lar ni. Muc in go̱o̱r Kuoth ɛ yiëë mi kɔc. Ci ram mi ci rɔ rit lɔcdɛ bi lo̱k lo̱k Kuoth. Ram mi ci rɔɔdɛ ri̱t lɔcdɛ ci Kuoth bi lo̱k. Mi canɛ rɔ ri̱t kä jiɛ kɔn dee lo̱cni kɔn dee cɛri kɔn dee laani kɔn kɛnɛ lät kɔn. Ci Kuoth a pal kɔn ɛmɛ ci kɔn bi lo̱k. Kɛ guic a loc kɔn kɛ guic a cär kɔn. Ɛ ram mi ci gat di thop kɛ kui̱ dueeri kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn kɛn kɛ riɛmdɛ kɛ dueer kɛnɛ lia̱a̱. Mi ci raan kuën kä gam in di̱i̱t di yiëë wä jek ɛn ɣöö ram mi ca kuɛth kɛ kui̱ lätni diaal tin jiäk. Lät kɔn dueer kɔn diaal tin ci Yecu li̱w kɛ kui̱diɛn ca kɛ kuŋ wi̱i̱ cɛy-tan, cɛy-tan ca jɛ kuɛth. Ba dueer kɔn ba kɛ lath wi̱i̱ cɛy-tan. Ɛ jɛn ram min ba kuɛth kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca mɛk. Kuoth cɛ Jerusalem cɛ mɛk. Ba gua̱a̱th ciɛŋkä kɛ kui̱ nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy. Kä nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy gua̱a̱th ciɛŋkädiɛn ba Jerusalem. Ɛŋa bikɛ nööŋ go̱o̱nyɔ kɛ nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ca wecdiɛn ni di̱i̱t bi gɔny kiɛ ca bi kueth. Kä ca kɛ bi kueth kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ca moc cuɔ̱ɔ̱ŋ a Kuoth kä cɛ kɛ päl dueerkiɛn kɛ riɛm Yecu Kritho. Kä cikɛ rɔ ri̱t kä dueerkiɛn ti li̱w kɛ Yecu Kritho. Kä puɔ̱ny in dɔ̱diɛn kä nɛy diaal tin ca tieynikiɛn jakä wiɛc wiɛc kɛ luth thukä, kɛ luth thukä. Bikɛ tekɛ cär lɔa, bikɛ tekɛ loc piny mi di̱i̱t. Bikɛ tekɛ loc piny mi di̱i̱t. Ɛlɔ̱ŋ kärɔɔdiɛn. Mi ci tieyni kɔn, mi ci Kuoth kɛ jakä wiɛc wiɛc kɛ yiëë thukädɛ min cɛ lath rɛydan. Yee ci Yecu jɛ lar i̱ bi kɔn ben ŋi̱eec kä bi kɔn ben bo̱th kä bia cuŋ. Lot ni ɣöö bi kɔn tekɛ ciaŋ mi ti Kuoth rialikä kɛ kui̱dan mi bi kɔn luɔc piny kɛ jɛ. Banɛ luɔc piny kam ni kɔn. Kä banɛ luɔc piny nhiam Kuoth bi kɔn ŋa̱c i̱ lam ni ji̱ dueeri puc. Kä ci kɔn bi lat ni tin ci gua̱c, tin gua̱c, ti bi gua̱c kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn ɣöö kɔc kɔn, kɔc kɔn puc. Ɣöö lam ni ji̱ dueeri kɛ kɔn ji̱ dueeri ci kɔn ɛ dee mɛ gak. Min banɛ jɛ tëk kä Kuoth, banɛ jɛ kä Kritho. Min bi kɔn kɛn, banɛ kɛn kɛ Kritho. Thilɛ ka̱n mi dee kɔn jɛ kɛ luaŋdan kɔn kɔ. Cak kɛn kä mi ci Kuoth rialikä mɛ. Cɛ rialikä bi kɔn jek kɛ riɛm. Kɛnɛ i̱ ti nhiam jek kɛnɛ kɛ riɛm leni kɛnɛ diit. Kɛ kɔn i̱ ti thiak ti̱ti̱ jek kɔn kɛ riɛm Kritho. Duŋni ŋa̱cni mi nak Kritho iŋu kɛnɛ mi nak ley kɛnɛ diit. Nak kɛ kɛ ɣöö töl kɔn ŋut Kuɔth. Kä mi töl kɔn ŋut Kuɔth kɛn gua̱a̱th ëëdan, kɛn gua̱a̱th ti ci Yecu Kritho li̱w kɛ kui̱dan ɛ. Banɛ ku töl ikɛ ɣöö bi Kuoth kɔn kɛ. Ɛ thiec mi bi ram ɛ jɛ car kärɔadɛ. Ɛ thiec mi ce̱tkɛ ni. Bia car kä bɛ car. Kuoth bä cɛ kɔn cɔl ikɛ kɔn duɔth gan Kuɔth. Mi kɛ kɔn duɔth gan Kuɔth. Ɛŋu ku gua̱n jiäkni ko̱r lɛ tɛr kɛ kɔn ɔ kɛ duɔth gan ciek tin la duɔl Kuɔth, duɔl ley ci Yecu jɛ yiath piny. Ɛ ɣöö kä kɛn ŋut Kuɔth kä ŋa̱th kɛ Yecu. Ŋa̱thdan kɛ Yecu ci mi bi gua̱c kɛ ŋut Kuɔth. Kä ŋut Kuɔth cikɛ gua̱c kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu. Ɛn ni wanɛ wä nhiam, thiec kɔn Kuoth kɛ lua̱ŋ ɛn bi kɔn jakä yop kɔn ŋut kä kɛ jɛ. Di̱t lɔaac in ci ŋut kɔn, kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ rɛy cieŋ kä Kritho. In thil mɛny. Ɛn ni mi Ɛn ni mi ca cieŋ kɔn diaal kɛnɛ cär kɔn. Ca kɛ gɛr kɛ cɛt bum, kɛ cɛt bum kɛ Kuɔth in ca kam kɔn kɛ ŋa̱th. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee wä gɔaa rɛy tëëkɛ min dee kɔn thi̱n. Ci ti diaal kä raan gua̱ckɛ kɛ tin ci Kuoth kɛ rialikä. Kɛn ti diaal ti gua̱c tɔ kɛ ciaŋ Kuɔth ci Kuoth kɔn kam ŋa̱th. Kä cɛ kɔn kam yiëëdɛ mi bi ŋa̱thdan bɛ kulɛ ben pith kä bɛ tekɛ lua̱ŋ mi bi ciaŋ tekɛ kɔn gɛr. Ciaŋ tekɛ kɔn mi wa gɛr bi cu tini cɛt Kritho thi̱n. Cɛt Kritho ci cɛt mi bi kɔn wä la̱t ni ti ci kɛn kɛ kɛ ba cɛt bi bo̱th mi kɔn rɛy gɔɔy kä thok mi Kuɔth ti gɔw tin ca nööŋ kɔn tin bi kɔn nööŋ ka̱n tëëkɛ mi dɔra. Mi canɛ jiɛtdan ŋa̱c dueer kɔn. Bi Yecu cua ram min la ciaŋ cuŋnidan rɛy lo̱cni kɔn kä ŋa̱th. Kä bi cua ji̱n ram min ciaŋ lɛ la leydan bä kä ba jɛn ram min luɛl kɔn mi la luɛl. Kɔn luɛl kä ŋucɛ kɔn luɛl kä cieŋ jiäkni diaal cieŋ dueeri. Cɛ kɔn ley cɛ kɔn naŋ cieŋ kä mi bi kɔn ɛ gol ciaŋ mi bia gol kɛ ciaŋ ni ti kɔn thi̱n mëëdan. Ciaŋ cum ni Kritho. Ëë cɛ bɛc bɛc rut kɛ jɛ kä thilɛ mi cɛ dui̱r. Jɛn ciaŋ in ba ka̱m kɔn ɛ Kuoth min bi kɔn tit mi do̱raar jek kɛ jɛ kä banɛ cieŋ kɛɛl kɛ Kritho. Rɛy ɣɔaa ɛn ba cak. Kɛn ti ce̱tkɛn ti ti kɛ kɛn tin go̱o̱r kɔn kɛ ɛŋu kulɛ lɛt ɔ rɛy tëëk mi dee kɔn thi̱n. Ya gua̱n jiäkni gɔnyɛ kɔn. Gɔnyɛ kɔn. Ɛn go̱o̱ny in gɔnyɛ kɔn kɛ jɛ thilɛ ram mi dee luäŋ kɛ luɔc kɛ kɔn. Thok kɛn tin gɔnyɛ kɔn kɛ tin ŋäcɛ. Ti canɛ lat. Duŋdu ni lät Kuothɛ kɛ Kritho kɛ kui̱dan rɛy go̱o̱ny kɛn ɔmɔ. Laŋ Yecu kɛ thuɔ̱k kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn laŋ ɛmɔ ba guɔ̱k cɛy-tan ɛ Kuoth. Ko go̱o̱nyɛ lätdɛ nhiam Kuoth ŋak nɔmni kɛ diaal bikɛ thuɔ̱k. Ɛŋa bikɛ thuɔ̱k ɔ? Ɛ Yecu Kritho. Mɛn ɛ bok mi cɔal i̱ Dhɛkaria mɛn ɛ kuɛn. Dhɛkaria cio̱kä 3. Bäth 2 kɛnɛ 4 kɛ 7. Kä bäth 2 cɛ lar inɛ. Kä cu Kuoth Nhial cɛy-tan jiök i̱, ci Kuoth Nhial ji̱ kuɛth cɛy-tan. Ci Kuoth Nhial in ci Jɛ-ru-tha-lɛm mɛk ji̱ kuɛth. Ɛn Jacua ɛmɛ, ɛmi ce̱tkɛ tɛ̈ɛ̈ mi kuanykɛ rɛy mac. Go̱o̱nyä di̱i̱t ɛmɛ ɛ go̱o̱ny mi ca nyoth go̱o̱r Kuoth ɣöö dee Jacua dee moc kɛ bieyni ti kɔ̱ŋ, dee bieyni kɛ tin jiäk. Bieyni kɛ tin rɛɛt. Dee kɛ woc puɔ̱nydɛ. Mëë ci jaak mi ce̱tkɛ nɔmɔ lat. Ci cɛy-tan ɛ go̱r ɛn ɣöö ni ɣöö ca bi lat kɛ ɣöö ram mɛ ram mi jiääk. Cɛ rom kɛ ɣöö dee moc kɛ bieyni tɔ̱tɔ̱ gɛr puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö tin cɛ lat cikɛ ti gɔw. Mi ci Jacua jiääk, dee kɔr kulɛ car i̱di nhiam Kuɔth in tɛmɛ. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn leny Jacua. Kä ram mi ci Jacua ɣɔr, a jɛ ram mi ŋäth Jacua ɛ. Kɛn Jacua gaŋ ni rɔ ta̱a̱ kɛ cuŋ. But ci Kuoth ɛ gaŋ ni ɣöö Jacua ca mɛk kɛ Kuoth. Ce̱tkɛ tɛ̈ɛ̈ jiaath mi ca kɔn dɔp kɛ mac ɛ pɛtɛ, cua kulɛ wä nyɔk kɛ mi kam jɛ raar. Mɛni ji̱n kɛ ɣän kɔn tɛy ti waŋ. Kɛm Kuoth mi kɔn raar. Gua̱a̱th mi dee kɔn thuɔk thi̱n kɛ pɛt. Ɛn Jerusalem in ca mɛk. Kɛnɛ Jacua in ci Kuoth ŋäth kä ci Kuoth ɛ mɛk. Ram in ba gua̱l kueth in gɔɔnyɛ Jacua kɛ jɛ kiɛ gɔɔnyɛ ji̱ Kuɔth kɛ jɛ ɛ Cɛytan. Cɛytan bɛ Kuoth ɛ kueth. Kuoth ɛ kueth kɛ kui̱dun kä bɛ kueth kɛ kui̱da. Kä bɛ kueth kɛ kui̱ Jerusalem in ci Kuoth ɛ mɛk. Mi la cieŋ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱da. Kɛ ji̱ Kuɔth diaal tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Kä bäth ŋuandiɛn cɛ kɔn jiök nɛ. Ku cu ji̱ Kuɔth nɛy tin te cuŋä nhiamdi jiök i̱, wuɔcɛ bieyni tɔ luathni tɔ tɔ puɔ̱nydɛ. Bieyni kɔn ti luathni. Ciaŋ cuŋnidan guic kɔn rɔ kɛ jɛ. Min car kɔn rɔ ro̱ŋ kɔn kɛ jɛ nhiam Kuɔth. Ca lɛr mi thop. A jek i̱ ca jek kä piny kɛnɛ nɛy ti jäl kɛ jɛ kɛɛl. Wuɔcɛ bieyni ti luathni tɔ̱tɔ̱ puɔ̱ny Jacua. Amäni yɛn kɛ ɣän bä kɛ kɛn bieyni ti luathni tin ba woc pa̱ny ni kɔn. Kɛ bieyni ti ba lath gua̱thnikiɛn tɔ ba gua̱thkiɛn mɔ guäl kɛ bieyni ti bä. Ciaŋ cuŋni Kritho. Cɛt Kritho mi la cɛt Kuɔth banɛ jek. Ca bieyni tɔ̱tɔ̱ woc puɔ̱ny Jacua kä cuɛ Jacua jiök i̱, ɣän cä dueer kɛ woc kä ji̱. Kä ba ji̱ moc kɛ bieyni ti gɔw. Ɛn jääkɛ ci Kuoth ɛ ja̱kɛ. Min bɛ la̱r yɛ kä bɛ la̱r ɣä. Kiɛ min bi Yecu jɛ lath nhiam Kuɔth. Ba dueer kɔn woc kä ba kɔn moc kɛ bieyni ti gɔw. Tin la ciaŋ cuŋni Kritho. Ku Jacua bieyni tɔ̱tɔ̱ ri jek kɛ ŋu? Jek kɛ jɛ, jek kɛ kɛ ŋa̱th min ci cuɔ̱ŋ kɛ jɛ nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn mi jek kɛ ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi gua̱c mi latdɛ kɛ Kuoth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ cɔal thi̱n kiɛ min cɛ mɛk thi̱n. Guurä ni min ci Kuoth ɛ la̱r. Lätdä ni min ci Kuoth ɛ la̱r rɛy ŋäthkädɛ. Kä bɛth in bärɔwdiɛn cɛ wee nɛmɛ ɛ min ci Kuoth Nhial in la ruec ɣɔaa ɛ lar. Ɛn ɣöö mi guuri ni duɔ̱ɔ̱pdɛ kä ti̱ti̱ ŋuɔ̱tkä deri luaakdä yop kä deri rɛy kalä tit. Kä dee ji̱ moc kɛ gua̱a̱th rɛy nɛɛni tin te cuŋkä, rɛy nɛɛni tin te cuŋkä ti. Min ca lat kɔn wanɛ mɛ kɛ rep cɛri kɔn. Ca kɔn jiök ni ɛ Kuoth. Jɛn ni mi guur kɔn dupkɛ. Jɛn ni mi guɔ̱n dupkɛ. Kä tiɛn ŋuɔ̱tkɛ. A dee kɔn luaadɛ yop. A dee kɔn te rɛy kalɛ, dee kɔn rɛy kalɛ tit. Dee ji̱ kɛ ɣä moc kɛ gua̱a̱th rɛy nɛɛni ti cuŋ ti. Nɛy tin cuŋ ŋäc Kuoth kɛ, ŋäc Kritho kɛ. Kä ci kɔn kɛ ŋäth kädiɛn ci kɔn ɛ liŋ. Ɛn go̱o̱r ci Kuoth te kɛɛl kɛ kɛ. Kä cɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th nhiamdɛ. Amäni Kuoth bä go̱o̱r dee kɔn ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ la̱t. Dee kɔn ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ nhɔk. Dee kɔn ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ guɔ̱ɔ̱r. Mi canɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱th ti ci cuŋni cuŋ thi̱n ɔ. Nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bi kɔn ti thi̱n bä. Duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä. Min wä kɛ nɛy kɛ diaal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in bi wä bä kɔn bä. Ɛn dämaari kä nyimaari. Yuɔp ni nɛmɛ. Yuɔp ni ŋa̱thdan. Liɛŋ ni ti ci Kuoth kɛ la̱r ti. Ca kɔn luɛl dueeri. Kä luɛl an dueeri ciɛ mi duŋ tiit mi di̱i̱t. Cɛ bath ni Kuoth i̱ ca kɔn ni Yecu Kritho. Jɛ ram i̱ ca kɔn. Ku mi thilɛ jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee cak kä tin ca cak. Jam jɛ ram i̱ la Kuoth a jiök wälä ni nɛmɛ. Jɛ ram min ca kɔn cak kɛ cätdɛ. Kɛnɛ Kuoth kɛɛl. Jɛn ci lɛ bɛ li̱w ni jɛn a wi̱i̱ mɔ. Mɔ ca kɔn mɔ kui̱dɛ. Nhɔk kɔnɛ kɛ nhök nhɔk kɔnɛ. Kiɛ ti nhökdan kɛɛdi. A lat kɛɛl bä kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱nɛ. Ya ŋäc kɔnɛ. Bo̱o̱th pal kä min di̱i̱t la muc ɛ thopɛ. Kɛn muc tin thopɛ cikɛ muc bɛɛl kiɛ dee wal kɛ muc rim. Cɛ lät kɛ la̱t mi ce̱tkɛ la̱t ti lät kɛnɛ muckɛ. Ɣöö jɛ muc mi naŋ kä kɛmɛ min ca yath piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi dhil muc mi bi Kuoth nhɔk kä bi tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ nɛɛkɛ diaal tin pal tin cuŋ nhiamdɛ kɛ cäŋ duel dueeri. Yecu ja gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Luelɛ dueer kɔn. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät ɛn Yecu. Mi bi ti diaal kulɛ thuɔ̱k kɛ jɛ nyin kɛn kɛ diaal. Ci Yecu Kuoth duer kɛ cɛ thuk. Ci Yecu lia̱a̱ duer kɛ kiɛ cut duer kɛ cɛ thuk. Ɛŋu kun ɣöö kɛ diw ɣöö mɛ wä Yecu jɛ la̱t ɣöö gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛ luaŋ duer kɛ ku bɛ nɛɛk kɛ moc kɛ buɔ̱m. Mi ce̱tkɛ buɔ̱m mi cɛ ka̱m jaak kɛ tëë nhiam. Kɛ kui̱ ŋir bɛɛl. Cɛ jaak tëë nhiam cɛ kɛ ka̱m luaŋ. Mi bi kɛn ɛ tiam duer. Kɛ kui̱ peace kä. Kɛ kɔn kuay ti ci kɛn kɛ piɛth piny. Ɛn täämɛ banɛ lɛ wä ŋär bɛɛr. Ɛ gua̱a̱th ŋär bɛɛl ni wä kɔrɛ ɣɔaa kɛ jɛ mɛn täämɛ. Ku bɛl buɔykɛ. Ba kɔn kam Yiëë Kuoth. Mi bi kɔn lat mi cuɔk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ci jaak cuɔk. Ɛ jɛ mɛ lät Yecu jɛ ruɔ̱n la. Ba kɔn ley. Bi ciaŋ gɔɔy kä Kuɔth bɛ jɔɔc. Ciaŋ Yecu Kritho. Ci kɔn bi car wäth kɔn kɛ nyin piny, banɛ kɛ car kɛ nyin lor. Gua̱a̱th in te Kritho thi̱n. Gua̱a̱th cu ben mi thilɛ ram mi bi ram mi ŋi̱eec. Ku bi kɔn diaal rum kɛ ruac Kuɔth. Ca ti kuec kɛ luaac. Ca lɛp kɛ kui̱dan. Kɛn ti kuec kɛ luaac ɛmɛ mi guur kɔnɛ wä kɔn kɛɛl gua̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛ Kritho. Kɛ palan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ laŋni kɔn. Ya. Ca ciöt kɔn bi woc rɛy warɛgakä tëëkä. Banɛ cuth ɛ kɛ tiɛyni kɔn gua̱a̱th ti Yecu thi̱n ɔ. Kä kɔc luaac mi wa jɛ gäk. Thilɛ ram mi bi te luaŋ. Ku bɛ lɛ thiec ci go̱o̱r kɔc luaac ti ji̱ Kuoth. Ku cɛ gua̱a̱th kɔc kɛ luaac in dee ri̱i̱r ɔ. Cɛ thuɔ̱k. Luɔcnɛ rɔ piny kɛ gua̱a̱th mi nhiam Kuɔth. Riɛnɛ rɔ kɛ gua̱a̱th mi kɛ thuɔ̱k. Riɛnɛ rɔ rɛy lo̱cni kɔn. Kä banɛ cär diaal tin thil luɔ̱ɔ̱ni. Kɛnɛ lɛ diaal tin thil mi banɛ jek thi̱n kä Kuoth. Banɛ kɛ ba̱ny jɔɔk kiɛ banɛ kɛ ba̱ny piny. Mi wi̱i̱ gam min di̱i̱t wä kuɛn. Pec Kut 115:7. Bɛ ji̱ nyuɔth kɛ min dee rom rɛy lɔaacdu a gɔaa. Bok in dɔ̱diɛn ni dee kɔn kuɛn, ruac nen kɛ kɛ kui̱ dola. Kä bɛ a li̱w min dhiecdiɛn pec 471 kɛnɛ 472. Ɛni ta lɔaac kɛ ti ca lat kɔn ti wanɛ mɛ. Ci Kuoth ram mi ci rɔ ri̱t kɛ lɔcdɛ bi lo̱k. Mɔ kɔr ri̱t kɛ lɔc kɔn ci Kuoth kɔn bi lo̱k. Kä go̱o̱ny gɔany kɛ kɔn cɛy-tan. Ca cɛy-tan kuɛth ɛ Kuoth Nhial kɛ kui̱dan. Kɛn Jerusalem la ciɛŋdan. Ɛ jɛn wec in ci Kuoth ɛ mɛk. Wä banɛ kɛ thi̱n. Mi dɔ̱diɛn go̱o̱r Kuoth wä bi tiɛɛcni kɔn wi̱i̱ wi̱i̱c. Kɛ luthukä. Ko bi cär Bi kɔn cär kɔn luɔc piny nhiam Kuɔth. Ko bi ciaŋ Kritho wun thil mɛny. Bɛ cu thia̱k kɛ kɔn. Bi di̱t lɔaac kɛnɛ cieŋ kɛ diaal ba kɛ cu gɛr. Ko banɛ cɛt bum kä Kuɔth banɛ jek. Ɛn amɛn gɔɔny kɔn. Cɛ bi te luäŋ kɛ ɣöö bɛ kɔn gɔny. Kɛ ɣöö ram mi moc kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ a Kuoth. Ɣäni ca beni kɔn tin duathni ca kɛ wil ki ca kɛ gɛr kɛ beni ti bɔ. Ɛn i̱ loc kɔn tɛth kɛ wec Kuoth mɔ lat ɛ jɛn. Ɛ ciɛ luaŋdan ŋu banɛ kulɛ lat ɔ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ rɛy Kuɔth rɛy ŋäthkä. Kä banɛ cär kɔn diaal ka̱m Kuoth kɛnɛ loc kɔn. Ca kɔn luɛl, ca kɔn lɛy, kä ca kɔn ka̱m ciaŋ cuŋni ɛ Kuoth kɛ Kritho. Ŋa̱k nɔmni diaal cikɛ guut. Ram in gɔɔny kɔn cɛ thil luaŋ kɛ wä tëëk mi dee lat go̱ldä. Riɛn in rɔ kɛ loc ti thuɔɔk. A thil mi banɛ ba̱ny jɔɔr. A jɛn pek ɛn bi ŋi̱i̱cdan bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn wanɛ mɛ. Kɛn cäŋ kä bäkɛl ɛmɛ ɛn banɛ laŋ. A jɛn kua̱r kua̱ri kɛ ruec ruecni. Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth cakɛ dak kä Kuoth kɛn kä dak. Ci nɛy la lɔc tɛth kɛ riet ti ci ka̱m Kuɔth ti kua̱r. Tin ci rɛp cär kɔ. Ko bakɛ wee wä nhiam rɛy ŋäth kä min ci ka̱m kɔ kuäär. Kä bakɛ la ni thuɔ̱k. In ci rialikä kɛ kui̱da. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn rɛy tëëk ŋäth kɛnɛ mɛ. Kä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ. Ce̱tkɛ mëë ci lar mëë ci rɔ yac kɛ jɛ kɛ kui̱da. Ɛn ti teni kɛɛl kɛ nyin ku diaal. Rɛy kɔ̱ny ni kɔ moc nɛy kɛ buɔ̱m mi bakɛ tiam. Buɔ̱m cɛy-tan. Ko bakɛ cuɔ̱ŋ nhɔk dee bakɛ te rɛy tëëkɛ. Min ci rialikä rɛy Yecu Kritho. Kä bakɛ jɛ jek kɛ ŋu, bakɛ jɛ jek kɛ ŋa̱th. Ŋa̱th ŋu kä, ŋa̱th thukä mi tekɛ luth rɛydu. Kä kɛn ŋuɔ̱tku tin ci rialikä kɛ kui̱da. A ɣöö nyuɔ̱th kɛ kɔ duer. Käm ni kɔ ti diɛn kɛ ɣöö bikɛ nyuɔ̱th tin jek tin dee kɔ da̱a̱k kɛ ji̱. Ɛn i̱ ben rɛyda kuäär kä bakɛ te rɛydu. Bo̱th nɛy rɛy ruaacni ku ti̱ti̱ kä käm ni kɔ ti diɛn. Yop nɛy ku diaal rɛy gua̱a̱k kɛɛliw. Mɛni nɛy diaal tin wur tin go̱r kɛ thuɔ̱k. Jak ni kä cup lɔcdiɛn. Ko bakɛ lat ni mi nhɔk lɔcdu jɛ. A cia mi nhɔk lɔcda jɛ. Ci ni ka̱m liak kä ci ni ka̱m puɔ̱ny. Ti ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.